Mukina sha.
urana wenda guha imisiki kandi ukabona uzoba watwaye usubira kwa muyapa wawe na Yakobo ntafise umuntu uwo mwakubona gakanura yaha Mana kameze wewe urabira bigenda mama yagisinye umbere yadavye n'umunyene yakameze ukanyuka utaka kucamura mwonga tukatsinda kwangwa kwa muyomba Jana bagitiki kwigira kwa Jana ntunzi gena shavome ubu ho tugaba kujamike hariya urabona ingene gakome ndakonge urana ko ako mu misiza kazoba katwaye Jewe ngaha mu rugo iwanje muri aka gaturuturu uyakura ugarutinga inzingo ni mwe inde mvuye ko ahubwo nimuhwendera mu rugo nimunamvyira umwana yijyaniye jewe ndavyaza umwana wanje aravyaza aja kwa muganga iyo bavyaza ubona ivyo yadukoze ngo umwana nukurira bingene inabira bina bintu yangize urumva umwana wanje mumuza kumweshera ibintu ngaha mu gitondo mu gaturuturu yabagitse iki yako ndakurahiye je ukabona mvuye ngaha nawe ucumenya yuko je ntariranguye urihenda yako je ndavuye ahantu harenge ngo yabagize ku mwana wawe